Honorable Rene Pasco to dance Kuratsa again with Mrs. Catherine Datu Dakula. Ako magtatanom, lawiswis kawayan. Ang lakang pikoy, palatay-latayan. Sa mais nga pikoy, kawaray batasan. Sinulod han kwarto, kag hintay higdaan. Kay ini nga pikoy, kawaray batasan. Kaninda'y higdaan, ginlakad-lakaran. Kay pirmi la ako an namumurangtan. Yana ini pikoy, akon na ginhigutan. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihangkala, masingala, duha. Kaparetihan, sige na, karisyuhan, ipadayon ta. Kay manguli pa kita, himuas it daga. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihangkala, masingala, duha. Kaparetihan, sige na, karisyuhan, ipadayon ta. Kay manguli pa kita, himuas it daga. Himalo palabiw, mahal magpaligya, ano bukid saron, bukod ang pag-ika, pinapakisan pa han utang nga taon, himalo palabiw, mahal la gihapon. An utang nga taon, himalo palabiw, didto pa kuha, bukid ikapito. Asya daw nga mahal adton iya presyo, iya pag-insakay, tulo ka baluto. Hala, hala na, hala na, hala, hala na, sayaw pa. Itsa, itsa, hihangkala, masingala, duha. Kaparetihan, sige na, karisyuhan, ipadayon ta. Kay manguli pa kita, himuas it daga. Daw nasusunog, siksik han langit. Thank you so much, Honorable Pasco and Mrs. Datu Dakula. Mr. Ronel Tenorio with Mrs. Marilo Abellera. Mr. Ronel Tenorio will dance the Kuratsa with Mrs. Marilo Abellera.